Jenkins, heibio i Phillips, y bel ar draws i'r canol. Ac rhywsyd mae Jack Fflint wedi wneud yr arbediad. Ricky Owen ar ergyd, oddi ar Fflint ac allan am cic gornel. Gwaith da gan Cian Jenkins. Y bel isal ar draws. Ricky Owen methu canfod cefn y rwyd. Harry Owen, chwilio am opsiynau. Mynd yn hir lawr y llinell. Chwilio am hediad Ionsian. Ionsian ddim yn cam sefyll. Ionsian yn erbyn Fuller. Fuller yn neud yr arbediad. Ac Llansawel yn clirio wel. Florian Ionsian. Trwad un yn erbyn un, doedd yr ongl ddim yn un wych iddo fo. Mynd ar draws y gat y postyn pella, ond Fuller wedi darllan beth o'n trio wneud ac yn gwneud yr arbediad. 1 munud ar 20 wedi chwarae yma. Jake Phillips yn sefyll dros y gic. I mewn mae'n dod y gas Fofana, Fofana, peniad rhydd gan CD Fofana, ond methu canfod y targed. Am gyfle yma yna i'r tîm cartra, cic rhydd i mewn. Neb ar gyfyl Fofana, ac fydd o'n siomedig efo'r peniad. Ben Hughes. Harry Owen wedi parhau a'i rediad. Rhyddhau Jones, cyflam croesiad Jones. Tuag at Ionsian, Jones. Na, yr ergyd ddim yn cyrraedd y targed. Wel, rhwng Ionsian a Joshua Jones, y Fflint efo'r cyfle i gael yr ergyd. Phillips. Mario Owen yn mynd yn hir. Joshua Jones ar ôl beniad. Ceisio rhyddhau Ionsian. Ciara Williams yn ar draws. Michael Burke mewn lle. Neb yn gallu canfod o digon buan. Mr Griffith, dangos cardyn melyn i Lee Fowler. Na chdi, y wir. Cardyn coch i Lee Fowler. Mr Griffith ddim yn hapus efo rhywbeth o Lee Fowler wedi ddeud. Owen derbyn y bel yn ôl. Ben Hughes yn troi. Ben Hughes yn drwad. Hughes a'r bel ar draws. Burke! Ac mae Michael Burke yn rhoid y bel yng ngornel isa'r rhwyd ac yn rhoid y Fflint ar y blaen. 11 munud o'r ail hanner wedi chwarae. Wel, y gwaith gwych y fanna gan Ben Hughes yn troi ac rhyddhau ei hun, y bel ar draws, cyrraedd Burke, dim camgymeriad ganddo fo. Y Fflint 1, Llansawel dim. Tom Price ar gic. Tuag at y canol mae'n mynd. Tuag at Kieran Williams. Peniad rhydd gan Kieran Williams. Ac mae o wedi dod â Llansawel yn ôl yn gyfartal. Y gornel i mewn gan Tom Price. 6 llath allan. Kieran Williams, neb yn ei farcio. A dim camgymeriad ganddo fo. Cyfle da yma i Tom Price chwipio hon i mewn. I mewn mae'n dod. Jack Fflint methu cael dim llawer arni. Ac Jasper Payne ynta methu cael dim arni chwaith. Fel Fflint allan i dyrnu'n glir. Ddim yn mynd yn bell. Y bel yn disgyn i Jasper Payne, ond illa doedd o'n disgwyl hi. I hanner ffordd trwy'r ail hanner. Phillips ar cic gornel. Harry Owen ar peniad ac yn cael ei chlirio. Wel, oedd Harry Owen dwi'n ama di dechrau dathlu, ond y bel yn cael ei chlirio, cyfle fanna iddo fo. Phillips, tafliad. At Hughes yn ennill y peniad. Gwreiwyr Fflint a'r cefnogwyr yn gofyn am gic o'r smotyn, cariwch ymlaen. Fofana, y bel ar draws. Tuag at Burke ar y postyn pella. Wel, Burke yn cael y faint arni, ond sydd i ddwylo Fuller. Mr Griffith oedd efo'r penderfyniad i wneud y fanna. Ben Hughes yn ennill y peniad ac yn cael ei wthio i'r llawr, ond dim cic o'r smotyn. Phillips ddod sy'n fewn ar ei dweud chwydd, canfod Fofana. Yn ôl at Phillips, cyflam groesiad i mewn mae'n dod. Tuag at Joshua Jones! A Joshua Jones yn rhoi ti dros y trawst. Y croesiad i mewn. A Jones efo'i droed dde, efallai, so fod i gwneud y well efo'i droed chwyth y fanna. Phillips cymryd sy'n sydyn at Harry Owen. Harry Owen! Ac mae Harry Owen wedi rhoi y Fflint yn ôl ar y blaen. Jake Phillips
wedi gweld honna a di roed y cic rhydd i mewn yn sydyn. Harry Owen wedyn efo trwy'r dydd i Roettingham y rwyd. Ac efo llai na 10 munud i chwarae yma, ydy'r gol yna wedi sicrhau triphwynt i'r Fflint. Ionsian yn troi, Mer drwad, cyflaf yma, George Mer, ond George Mer yn oedi, ac rwsys fe Llansawel yn ei chlirio hi. Wel, da ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. George Mer y fanna, drwad, an 1-1 yn erbyn Fuller, ond yn oedi gormod.